Uthando luyisimanga, uthando aluboni futhi uthando alunalo iqiniso enhliziyweni zethu. Ngisho ngoba othandweni uthanda umuntu ongakuthandi kubese kuthi lona ongamthandi nguyena ozothola ukuthi uzimisele ngokukuthanda njengesithembiso enasenza mhlani cala ukuhlangana kodwa wena uyimisele ngokudlala ngaye. Vele uthando alinalo iqiniso enhliziyweni zethu. Ngoba ngisho nokufunga beloku bathi siyohlukaniswa ukufa ngoba uthando lusashisa luvutha amalangabi luhlula inhliziyo. Kuthi kungaphelanga malanga mangakhi kuphele uthando bantu bengafanga kube yinyembezi zodwa kumunye wabo uthando lolo. Musukhala asoze wathandwa ngabo bonke abantu awuyona imali wena isicalo nesiphetho asoze kwafana ngisho ukuhlangana nokuhlukana asoze kwafana. Uthando luyisimanga, uthando aluboni futhi uthando alunalo iqiniso enhliziyweni zethu. Siphamandla Bulunga the poet.